Aji la khobor hoi dibo, poila ase North Korea Kim Jong la country para tu le nuclear attack submarine Hero Kim Gun Ok koina launch kurishe ena koa ase. Itu para tu le underwater para yani nodi bhitor te para hi tactical nuclear weapons khan launch kuribole pare laga ase koise, nuclear weapons khan maribole pare laga. Itu submarine koishe koile koa nishina pani bhitor te bi berabole pare laga khan ke koa ase. To itu nishina la ekta launch kurishe koa ase, kuntu para tu le pani bhitor te para bi tactical nuclear weapons khan launch kuribole pare laga ase ena koa ase. Yate apna noksa te dikhibo para etu la noksa tu hoile aji India laga social media, internet te manu khan bishi charcha kuri ase aro manu khan bishi inspire bi hoi ase, especially students khan aro dukhiya manu khan. Kile koishe koile left hand side te sabi etu ghor bishi bia ase aro etia right hand side te sabi olop andhera te thake tu etu bungalow ase, bishi bhal ghor ase. To ekjon civil servant para etu noksa tu share kuri ase aro koi ase etu purana laga bia la ghor left hand side te thakia tate tai 30 years tak tai laga baba ama aro tai laga siblings khan tate thakishe koa ase. Hoile bi likhia puria para, education para, dedication aro hard work para aji tai itu tak punjishe eneka laga ekta post kuri ase. To manu khan bishi inspire hua ase, eneka dikdar dukh te thakia khan hoile bi bhal para likhia pura kuri kena hard work kurishe koile dedication ke sath rasta tu khule koa laga tu. Tai nishina sob manu government service pai kena hi eneka buli hobo ena nahoi. Apni business kuri na bi hobo pare, nahole apni dusra private kam kuri kena bi hobo pare. Etu alag alag rasta, alag alag tarika para hobo. Hoile bi hard work, dedication ke sath kurishe koile ekta nahole ekta tu rasta tu olai jai koa laga lesson dangor hikibo pare aro manu khan bi bishi inspire hua dikhibo pare ase. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile Germany base laga H2Fly khan para liquid hydrogen power electric airplane tu hoile launch kurishe koa ase aro first piloted flight ase ena koa ase, yani pilot bi bohibole pare laga, bohi na cholabole pare laga aro liquid hydrogen powered e-plane tu hoile etu launch kura laga ase eneka dikhibo pare ase, apni khan ke bi dikhai di ase. Aro chana para tu hoile etia G20 te African Union bi thalibole karne kuntu propose kuri ase, etu ke full support kuri ase ena koa ase. Etia tu G20 te koa nishina European Union aro 19 countries khan thaki ase. Tate African Union bi thalibole nimite charcha kura time te China para bi etu ke support kuri ase ena koa ase. Aro etu bar G20 laga summit tu India te Delhi te para lobole ase. Aha kali para loi na etu la next din 2 din lobole ase, 9 September aro 10 September. To Delhi makeover kura te para hi Delhi saf safai kura, nahole etu Delhi te sundur bana, etu ekla para khali etu 2 din nimite hi rupees 4100 crore nishina poisa tu phelai kena ase koa ase center para, government para. Aro koa nishina Delhi te slum khan, letra khan thake, etu khan bi pura eneka bon kuri dia, etu khan bi moi aji pujor te bi koi dishe, aro apni khan yate video te dikhibo pare ase, etu Delhi tu kiman sapha bhal banai na ase. Aro social media khan te G20 nimite, khali 2 din nimite Delhi tu le Dubai nishina hoina ase, bishi sundur banai na ase, lighting khan bi bhal bhal rati te bi thali kena ase eneka social media khan te bi manu bishi share kuri ase. United Nations Chief Antonio Guterres para tu hoile India ke UNSC te permanent seat dibo lage strongly advocate kuri ase, tai khan para bi support kuri ase ena koise. Aro Russia para bi duibar nishina koina ahi ase, support kuri ase, India tu UNSC laga permanent seat tu pabo lagibo na. Etia tu panchta hi ase UNSC laga permanent seat te, aro etu khan logote veto power thake. Etu la bi moi poila para detail para explain kuri dishe. Hoile bi judi India UNSC laga permanent seat paishe koile hi moi aro detail para apni khan ke koi dibo. Aji hoile Pakistan te bi Pakistan laga terrorist khan aro Pakistan laga sipai khan mara baji kura la khobor huni bole pari ase. To ja kali porson Wednesday din te para takhan tu mara baji kura la report hoi ase koi. Tate charjun Pakistan laga sipai khan morishe koa ase aro 12 nishina TTP laga terrorist khan tu hoile morishe eneka hoi ase. Aro aji Pakistan Army aro Afghan Taliban takhan bi Afghan laga border osor te mara baji kuri kena ase eneka hoi ase. Aro etu second day eneka takhan lagia baji kuri ase eneka hoi ase tate bi. Hoile bi tate tu manu mora la jamba la tu report hua nai. Jale Thursday te Mali te, North Eastern Mali te Islamist militants khan para army base ke bi attack kurishe koa ase aro passenger boat ke bi. Tate 64 manu ke nishina morai di kena ase koa ase. 49 tu civilians khan aro 15 sipai khan koina morai di kena ase ena koa ase. China para tu ekta bishi khatarnak laga law anibole etia kotha kuri ase ena koa ase. Halaki etu la law tu etia lagu hua nai. Hoile bi tahan etu la opor te bhabna kuri ase aro kotha kuri ase ena koa ase. Kuntu de kapra khan kuntu khan pra tu hoile dusra manu khan laga feelings hurt kuri de, etu ke pain kuri dibole ase koa ase. Hoile bi manu khan pra koa ase etu tu hoile basically Chinese government laga feelings hurt kuri dia laga pain kuri dibole la kotha koi ase ena koa ase. To category duta pra koa nai kuntu kuntu kapra koa ase, hoile bi etu nishina la kapra ban kuri dibole bhabana kuri ase ena koa ase. Etu lo lagu hoise hoile kuntu kuntu kapra khan tahan koa ase, etu bi jani jabo, hoile bi etia ena bhitor te pra khobor ahi ase ena koa ase. Kuntu Uttar Pradesh laga Hapur koina thake de 29 August te lawyers khan pra tahan laga ekta female lawyer member aro tai laga baba tai jon la against te misha mishi laga case file kura against te protest kura time te police khan pra lathi charge kurishe koishe, moi detail pra koi dishe etu la opor te bi. Etu la connection te 51 police manu khan ke book kuri kena ase ena koise, aro etu khan la against te FIR thali kena ase ena koise. Etu la noksa tu hoile NASA khan pra Mars laga latest picture noksa khicha laga ase koa ase. NASA laga Ingenuity helicopter pra capture kura laga ase. Etu choto helicopter ase, camera thakina etu Mars te jana berai ase. Aro tate pra noksa khan khichi na dunia te etu Earth te NASA khan logote pathai thaki ase. Moikhan NASA laga naam tu bishi hune aro NASA he koi, hoile bi full form tu ki ase, specially students khan nimite koi dia ase. Kile mane bishi bhag moi eneka short pra koa time te full koi dile bhal ase ena koi thaki etu nimite. The National Aeronautics and Space Administration koi NASA ke tu. Etu khan laga ekta Ingenuity helicopter Mars te thaki bole di ase. Etu para capture kura laga ase eneka hoi ase. Aru NASA khan para koa ase, tahan laga Perseverance rover para tahan oxygen generate kuribole experiment kuri thakishe koa ase. Etu Mars te bi oxygen thakibole pari dibole aru olabole paribole. Etu successfully Mars te oxygen tu hoile produce kuribole parishe ena koa ase. Tahan para koa ase, Martian CO2 tu hoile oxygen te convert kuribole test kura tu tahan parishe ena koa ase. To etu para tu hoile future te human missions Mars te pathabole modot kuribo ena koa ase. Etia tu koa nishina Mars te manu jabo napare, manu patha nai etia tak. Aru Mars te etia tak pani nai, ghas khan eku nai. Etu lal mati apni khan kunu dikhi ase, pathor khan etu khan hi ase. Noksa te dikhibo pare exactly etu hi ase Mars te. Etu rover khan para patha la hisab te. To etia tate oxygen ketia anibo paribo? Manu khan bi pathabole koshish kuri ase. Tate etu khan para bishi modot dibo eneka. Tahan bishi dangor ekta success hua laga report pai ase. Aru Congress leader Pawan Khera para tu hoile BJP logote criticize kurina koa ase. BJP logote vote kura tu hoile buy one get one offer ase ena koa ase. Yani apni BJP logote vote kura tu hoile RSS tu hoile free para pai ena koa ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile aji social media internet te bishi share kura ase. Jakali hua laga ase ena koa ase. Kuntu te Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu hoile ekjon manu ke uthai kena thuri ase. Aru promise kuri ase Pradhan Mantri Awas Yojana laga scheme bhitor te para tai ke ghor banabole dibo, ghor banai dibo koina. Aru etu tu hoile tai para day after tomorrow, aha kali porson ena koise tu, ja kali koa tu Saturday aha kali para kam tu shuru kuri dibo tai la ghor bana tu ena tai promise kuri ase. Etu tu hoile etu manu para tu hoile yate moikhan dikhibo pari ase, dangor manu hoile bi kunba khan tu hoile khata ena kuntu choto thaki etu nishina manu ase. To tai ke ahina dikhai ase, etu Pradhan Mantri Awas Yojana la scheme te tai ghor banabole apply kura laga kam na paria, etu documents khan anina dikha time te tai para ena koa ase. To yate bishi manu para kobo aru obviously moikhan sob manu para jani ase, etu khan kura tu hoile public la vote jitibo nimite, nahole public la heart jitibo nimite, etu politician khan para election age te election poncha time te kure. Hoi, etu tu thik hi ase. Hoile bi yate ekta bishi dangor kotha tu hoile, at least etu chief minister tu hoile public osor te tu jai ase. At least yate moikhan video dikhibo pari ase, public laga samna te tai khara kuri ase, aru public ekta para tai ke chiti ekta ani na dikhabo pari ase, aru tai ke direct hudibole pari ase, moi la kam na pare, etu sai dibi. To at least etu bi sobse dangor ase. Tahan politics nimite guri ase, ki guri ase, etu thik ase hoile bi chief minister ekta public laga osor te jai na public logote kotha kura, interact kura, aru public para sida tai ke eneka ahina kotha kuribole pare. Etu hi aru sobse dangor kotha ekta ase. Aru etu para G20 laga dinner President of India para host kuri ase koi. Tate Congress Chief Mallikarjun Kharge ke tu hoile invite kura nai koa ase. Etu la opor te Rahul Gandhi ajikali Belgium te ase koi, tai para koa ase. BJP khan para tu hoile leader of 60% of Indians khan ke value na kure ena koa ase. Yani 60% Indians laga leader ke value na kure eneka Congress laga chief ke invite na kure tu ena koa ase. Russia aru Ukraine tai jon larai khilai tu, halaki tai jon larai khilai ena kobole unfair ase. Kile mane Ukraine para jana larai khilai na hoi, Russia para hi Ukraine chini lobole, capture kuri lobole aha, Ukraine tu defend kura la hi ase. Hoile bi etia tu Russia Ukraine war eneka hi kobole olai jai. To etu tu hoile 2 saal bi hobole ase to. Hoile bi tate peace deal lobole laga dikhai na dikhe. Etia tak kotha bi shuru kora nai. Aru bishi manu mori ase. Ena time te dunia laga sobse thun manu Elon Musk para tu hoile koa ase, Russia para bi, Ukraine para bi, eke logote mili kena peace deal tu hoile kuribo lage, agreement tu hoile banabo lage ena koise. Kile mane tai para koa ase, kiman din jai ase, iman din Russian laga bi aru Ukraine laga bi youth laga life, jawan chokra khan laga jivan tu hoile jai ase, aru innocent civilians khan laga jivan tu jai ase. Etu nimite peace deal kuribo lage ena koa ase. Aru Ukraine laga foreign minister Dmytro Kuleba para tu hoile US Secretary of State Antony Blinken logote koise koa ase. US para tahan ke support kura poisa, banduk, guli, bomb khan modot dia aru alag western countries khan para modot dia tu etu tu charity nahoi ena koa ase. Hoile bi etu tu hoile pura western world ke secure kuribole nimite etu kuri ase eneka koise koa ase. Russia tu Ukraine laga hath te jai jaise koile western countries khan nimite bi khatra ase, definitely security nimite bi. Kile mane NATO la countries aru Russia tahan etu border te hoi jabo. Etu nimite apni khan kam kura tu charity nahoi eneka tai para tu hoile koi ase. Aru etu para hi western countries khan para bi Ukraine ke iman modot kura tu janibo pari ase. Aru apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile Ukraine laga sipai khan para Russian laga military equipment warehouse urai dia la drone para dikhibo pari ase. Etu Ukraine laga mati te hi ase hoile bi Russian para chini loise. Aru tate sipai khan laga banduk, guli, bomb rakhe laga warehouse kuntu store banai na rakhe, etu nishina banai na rakhia urai dia la dikhibo pari ase. Aji la khobor iman ta thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kongnalim.